En un mundo caótico, la verdadera fortaleza es mantener la calma. Muchos reaccionan impulsivamente, buscan atención y luchan por ser escuchados. La paciencia y la serenidad son vistas como debilidad. El estoicismo nos enseña que quien domina sus emociones posee un poder que pocos alcanzan. La paz interior no es indiferencia, es autodominio. El fuerte no es el que grita más alto, sino el que no se altera ante el ruido. Quien actúa con prudencia y propósito no necesita probar su valía a nadie. No permitas que el mundo dicte tu paz. La verdadera fuerza está en controlar lo único que depende de ti, tu mente. ¿Eres de los que reaccionan o de los que observan?